Ingkhol Thugaiba Lei Ingkhol Thugaiba Meitei Khul Muthatpa Meitei Khul Muthatpa Meitei Khul Muthatpa manipur ki saruk macha ma oijariba moirong awangi lei hingkhon haina khangnaba thangakpam dagi haipetang singyada napsalaga aduga kai manipur ki marakta leiba lamdam se sigi oiba hoji yamna sariba asugumba wari sigi matangda asi ola sabe gai maya paibi mari amadi club manga sigi maroiba miwai singna kai saruk yajaraga phaminariba khanariba asugumba wafam madangda aigi oina kai asani gai apunba maya paibi ki kai thandana non lejabani aina kai makra sigi matangda haijaragadi gamen oigera nanai oigera aduga kogi kanatoba every kanagumba matana soi miwai bagi punsi singnara abadi maduda aikoina lana singnara abadi madubu aikoina mayona baisi mahathana bahusana akoi madu thengna baisi akoi ngadaba yadabani haiba wafam hana thamjage tabudabu hai balai bonsta leiriba aikoi thawai singdo maduna dai bagi wari aikoi munadi khangtoksi aduga aji aikoina lei baje maram sana lei haragati asali atumma mara paibi luk bodu akoi bagi sangja oideno edu kidabakta so mayam gi ba awa matam le sangya oigera aduga panggangi loksingi oiba matang sana aikoi rugandage haba wafam aida aikoi gi luk omari gi bu sinjaraga song mayam wafam thumjage aduga tabudabu aikona ai sai mawang zo haijagre kamaina aikoi pata taramdrigo tabagi kudong sabadu kamai lei kiluji kitaba yaroi dabra tabu matamda aikoi sangena haibaga som isuk kitanguna haibaga kani khenabak laigidage sugumba isne santok tore maramni aikoi jibone aikoi thwai pamne aikoi su hingdagi hak lei aduna leiba singsi sumna kaktagi ni yangai majama kak sumnate mi chatte santak di leire adu sai somna sangi kenoi kona ai de ko aikoi bos thada Lei Ingkhol Thugaiba